Feli, akwaaba. Yɛn nua. Ah, Davi Diva. Ɛgyele me. Hey, Charlie. Wo ho te sɛn? Pacho, me ho yɛ, na wo nso ɛ? Na Kiki yɛ, wei, you know, wohu me? Mehu paa. Very, very clearly. Very clear. We are live on Facebook, Happy 98.9 FM. Nti Feli, wohu me yie? Mehu yie paa. Na de sa ya mo hyɛ wei a, ade na ya mo hyɛ wei? Oh, studio no, it's even brighter than daylight o. Really? Oh, it's bright paa. And I was like, Charlie, so I have to dim down the brightness small. Ah, okay. Nti wei na sɛ dim light. Dim, now so very clear. But how ni affect you? Sɛ you be hyɛ dark. Okay. Mehyɛ just when I entered the studio. Really? Yeah, but outside, yeah. Menyɛ bɔdamfoɔ nti manhyɛ outside. Na sɛ Feli, menka sɛ woabɔ dam. Oh, debi. I know, but it's a little crazy to wear shades, I mean, dark shades, yeah, when it's in the evening. Maybe. But you guys do it, celebrity, mo na moyɛ na. You see, on stage ne, on stage lights ne dɔɔso. Okay. So when you wear it on stage, it's normal because you can still see. It's just dimming the light. Now, so on a normal street or walk here, like, it's not advisable to wear shades. Oh, okay. Davi Diva, aseɛ kyerɛ sɛn? Ɛkyerɛ sɛ meyɛ Davi. Okay, Davi is small, right? No, an Ewe woman. Okay, okay. Yes, an Ewe lady. Oh, okay. That's a Davi. But I thought, like, Davi means something small. No, not V. I think the V is what's making you think that, but no, and yeah, it's not the V, it's Davi. Davi. And then Diva, meyɛ diva nti, like, yeah, me feel me ho. Okay. Yeah, like, I'm a strong, confident African woman. Nti meyɛ diva. Nti every strong, confident African woman yɛ diva. Yeah, yeah. Let's talk about our fight before we proceed. Which fight? Because I'm even wondering what fight. So, wohyia me na wo accuse me sɛ, you DJ Adviser, you didn't invite me for the Fork Word party. Ɛno deɛ. Nti, wo deɛ settle. So you can tell me, you can render your apology. I'm apologizing. Okay. With what? Atiefoɔ, I'm sorry I didn't invite Feli. With a goat or a cow or what? Or turkey or chicken? With pinot. Pinot, gari pinot. Tomorrow deɛ. So I have decided sɛ the next edition in December. Okay. Feli FM. You see, that's my social media manager. Okay. Make sure sɛ Feli FM, friend sɛ artwork no. Odi anim. Me headline ne. Na nkaefo di n'akyi. Mempɛ problem bi. Yes, me headline ne. And next time, hopefully, now I'll be a bigger artist. Yes. Yes, I'll fit the part. December, yeah. Ah, oh. December, yeah. So we are big, and yeah, mese meyɛ bigger. Oh, hwɛ nnwom a wo release ya. Feli, what had you? Oh, Nyame o, Nyame. It's not easy like that, but Nyame. But I've never heard sɛ Feli yɛ album, mommɛtie, meyɛ album listening, mommra. Ɛdɛn na ɛkɔ so? Yɛndi nkɔmmɔ seesei ara. Nti album no bɛba next year, Okay. next year May. Okay. 20th May 2020. Okay. Album no is called Flight. Okay. Ɛyɛ acronym for freedom, love, inspiration, God, happiness, and truth. Maiden album? Yes, maiden album. Wow. Nti, it's been a long time coming. Yeah. Nti, on this album, no, you find songs I wrote 5 years ago, 6 years ago, but they are still relevant songs because I tried as possible to do timeless songs. Okay. Nti, all those songs will be on the album, and ɛbɛkyerɛ me journey as an artist as well. So, for so many years, a yɛate wo nka yi, adɛn na wakyɛ saa ansa na album yi ɛba abɔnten? Because time na mewɔ me, afei meyɛ independent artist, menka label biara ho. Okay. But time na mewɔ me label ho no, na ɔmo plan sɛ yɛn release the album, but they kept pushing it. Nti ɛno deɛ, I don't really have any say in it because they felt like it wasn't the right time for them because ɔmo na ɔmo bɛyɛ promotion ne biribiara. So that's why it was on hold. Okay. And also, me, I had been planning also to, I had been recording all along and planning sɛ I would release an album, but mefiri label no, and they own the music. Nti that also was also another issue. Mentumi release the album no last year. So I decided sɛ I have to create new songs or remake the songs, and then thankfully no, metwerɛ me nnwom. So ɛnyɛ sɛ mefiri album no nti, mefiri label no nti all the songs belong to them. Dabi, I can recreate them and rewrite. So ɛno kyerɛ sɛ nnwom a woyɛ wɔ hɔ no, wontumi so ngyina stage ɛmperform anaa? Oh, debi, mɛtumi aperform. Okay. Megye clearance ansa na mefiri hɔ. And as part of my contract ne koraa, in my contract, I wasn't allowed to perform perform any song until after a year after the contract. Oh. Na so time na mefiri label no, mebisae sɛ I would like to perform the song, okay, and they agreed. Na label bɛn a? Na yɛfrɛ ɔmo Beehive Entertainment. Beehive. Meyɛ ɔmo first artist. For how long? For 3 years, 3 years. Since 2015. It means woan-renew na sɛ you were not happy with the deal. W'ani angye ho. Dabi, na m'ani angye ho. W'ani angye ho. Dabi, na m'ani angye ho. Wow. Because I felt sɛ things, nneɛma a yɛka sɛ yɛbɛyɛ no, yɛbɛyɛ 30%. And na ɛnyɛ encouraging for me as an artist, because mepɛ sɛ me move it to the next level. Sure. And mepɛ nkurɔfoɔ a wɔbɛtumi a-push me to the next level. Nti I felt sɛ they were not in the position to do that. Nti I just left. Adɛn woan-sue ɔmo, since you signed the contract, deɛ na meeting their part. Sɛ wo na wo breach yɛ a, nka probably nka ɔmo de wo nenam koraa. Mempɛ nsɛmsɛm biara. I'm a very peace-loving person. Nti na mempɛ any issues. Nti But sɛ, people will also take you for granted if you keep letting issues go like that. More especially when it's about contracts. I understand. Nanso I would rather have my peace of mind and then move on and do bigger and better things than to hold on to the past. Okay. Nti, and also no, but one thing a ɔmo yɛ na a ɛhyee me kakra was, ɔmo fa me old YouTube. Me YouTube na me nnwom nyinaa wɔ so no, ɔmo faeɛ. So I had to recreate a new one. Nti afei na meyɛ promo to get new subscribers ne nneɛma nneɛma. Ɔmo na ɔmo sign up YouTube channel ma wo? Dabi, actually, new YouTube channel no, it was signed, me ne Gio in with me, even my email account. Okay. Me, nti felinuna@gmail.com, ɛna yɛde sign. So you have the password and everything? But no, but it was shared. We all, yes, we all had it. Pass and everything. So they've changed everything? Ɔmo change it. Meka kyerɛ ɔmo sɛ me leave label, and then they changed it. Okay. And I tried to get it back, but I realized it would have been long. And ɔmo ka sɛ ɔmo na ɔmo tua for videos no and all these things. And I realized sɛ it's just a YouTube page. You can create it. And then there's this bitterness and buy it so much so that ɔmo agye wo account koraa, ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛma access. What brought that bitterness between you and your label? Adɛn, na boss no sɛ ɔpɛ sɛ ɔware wo? Oh, dabi. Ɔno ɔwɔ wife. Oh, but sɛ wife koraa sɛ mpirekyire deɛ, mfa wife. Hey, dabi. Mpirekyire deɛ, mfa wife. Dabi, dabi. Na it was relationship issues. It wasn't any relationship issues, but I'm sure sɛ they were not happy with your performance. Obviously, they were not happy that I left. They would have liked me to stay. Na ɔmo mpɛ performance. Me performance, like, as an artist. Yeah. Oh no, that one deɛ, 100% ɔmo pɛ. But na they were not happy sɛ mekɔ. Okay. Nti mekɔ no, ɛnneɛ leave the YouTube or whatever they gave me, you know. Ɛnwom na mebɔeɛ no, Dream, big song. Baabiara, wokɔ pub, club, everywhere, yɛbɔ saa nnwom no. Did you make money out of it? I can't really say. I think sɛ in all, it was just okay, but I don't feel sɛ maybe I made so much money out of the particular Dream in particular. Because that time, na ɛnyɛ me na me manage me finances, na me label na manage me finances nti. Yeah, but it was just okay. It wasn't, like, exceptional. Okay. But I'm sure sɛ the most money that I've made in my career no, was this year. Okay. Yes, was this year. And then this year, that was after I released Love Me Now, and then I released Azan in April, and then I've released Azumah. You see, I've seen so much impact this year, be it me numbers, me mileage, progress, ne sika a ɛba me kotoku mu so. And also ne year a mayɛ independent artist a me push me ho. Okay. Nti ɛyɛ motivational, it's encouraging. Nanso ɛnyɛ easy o, Adviser. Ne nyinaa mu, deɛn na woasua wɔ mu, Feli Nuna? Mesua patience. Okay. Mesua tolerance. Okay. Very, very, very serious. Ɛna mesua to be very strong and to rely on myself mostly for things. Nti ɛno na mesua. Okay. But the money issues and now who is taking care of all those projects a woyɛ no? Oh, I take care of it myself. You're that rich? I take, Oh yes, I am rich. I'm a rich woman. Every time people see me and then they're like, "Hey, you're rich." Listen, I receive it too. When they say, "Are you rich?" you should never say no. Say yes. Because life deɛ, your tongue, what you say comes into being. Nti, yeah, I always believe sɛ I'm a rich woman. Even if I have 10 cedis pɛ in my pocket, that 10 cedis can buy food and get me home. Nti, I'm very rich. Ah, ɔse Bengala we are. Yeah. Ejele me. The beat is Ejo, fa earpiece, headphone hyɛ w'aso na gya. Shoulder. Yɛnyɛ yɛn adeɛ kakra. Okay, shoulder. Come on. Yɛnkɔ de biem. Hey. Felly. Yeah, yeah. Ejele me. That's right. 98.9. Shoulder, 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 shoulder. This one's to all my. Are you listening? So, see, once upon a time I met a guy. Swag from head to toe, he dressed fly. Looking at him at the corner of my eye like a spy, Charlie. Oh boy, I won't die. Walked up to me, said he want my digits. Looking for a pass to my heart, take your ticket. My heart shrunk, body looking like a midget. So I give it all up without a fidget. So he called, he took me to Frankie's. I down on the weekends, then to Kempinski. Hey. The guy even introduced me to his auntie. So now he wanted to get in my pants. Ampa. So one night, it happened. It went down. Oh, bedroom. We spoiled the whole town. Now I dey funny am o. See, I turn clown. Ɔse dɛ mengela we. Hey, ɔse dɛ mengela we. Ɔse mengela we o. Gela we. Ɔse dɛ mengela we. Gela we. On to the next one. Mengela we. Gela we. Ɔse dɛ mengela we. On to the next one. Mengela we. And then what? Ɔse dɛ mengela we. On to the next one. Mengela we. Okay. So you dey do me, boy. After all the things wey I do you, boy. All the many moves that I show you, boy. Adviser, so you dey do me. No be me. No be me. No be me I do. After all the things I do you, boy. You know, so you dey do me. So listen, no. Boy hit it and quit it. He picked it and flicked it. Dipstick and dipped. He did it. Charlie, the guy no dey mind me. If you searching data for him brain, you no go find me la. I call am tey wey he pick one day, wey he say if I bell am again, police go find me. Wallahi, boy will be the karma. If e no be Eno, then it gotta be Nana Mama Farmer. Don't stand out for Ghana. Player number one, chop and hop to the next bar. Bra with him, ma kuma boss pa. Pain in my heart, I did a not spa. My advice to the ladies, listen, never give it out for maybes. If he ain't sure, show him the door, whether na Range or Mercedes. See, my advice to the ladies, never give it out for maybes. If he ain't sure, show him the door, whether na Range or Mercedes. Let's go now. Ɔse dɛ mengela we. Gela we. On to the next one, mengela we. Gela we. Ɔse dɛ mengela we. Mese gela we. On to the next one. Oh, Felly, gela we. Ɔse ɛnyɛ wo na woyɛ yɛ. Nti na woka kyerɛ me sɛ mengela we. Sɛ meboa guy no. Ah. On to the next one. E be so you dey do me. After all the things wey I do you, all the many moves that I show you, adviser adamfo. So you dey do me. Ah, ɔbɛyɛ, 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 ɔbɛyɛ wo papa. Saa madam fo no. Saa madam fo no, ɔbɛyɛ wo paa. Before you enter the thing, you for buy me a ring. You sure? Before you enter the thing one time, you for buy me a ring. Sika kyerɛ w'adamfo sɛ, before you enter the thing, okay, you for buy me a ring. George, you hear am? Hey, George. George, who are you and where are you? You hear am? You dey hear am? Ɛno nti, wei nyinaa akyi na ɛyɛ wo yɛ a, wo start sɛ wokɔyɛ training na deɛ adɛ mɛ seesei ano deɛ, wo training ama. Dabi o, dabi. Every other dabi, it's a bean seller. Dabi, nya abotrɛ, nya abotrɛ, ɛhɔ no nya abotrɛ hɔ. Every other dabi is a what? It's a bean seller. Oh, Joe. Oh, Joe. Nyantakyi. Nyantakyi lo. Oh, Lefi. Bɛbɛ, dabi, dabi, ne ɔmɛnyɛ Felly Nuna o de, ɔnyɛ bean seller. Ne ɔnyɛ dabi. Kemi ɔmɛnyɛ Felly Nuna o de. Okay. Kemi ɔnyɛ bean seller. That sell beans before. Ɛnya, awo mɛ sell beans, but mɛdɔ beans paa. Really? Okay. Now I have relatives who sell beans. Hello, say like, what's up? Hey, I try no. Ajay, awo mɛ have relatives. But na gbɛnɛ bɛ, every dabi is a bean seller. Dabi fo no mbɛdwa o. Ɔmo ndwa. Sɛ ɛyɛ normal common trade. Dabi jollof. Okay. Sɛ ɛyɛ, we are very good with jollof. Okay. And very good with beans. Chale, you can't go wrong. So, wokɔtɔ Ayigbeni beans a. Hey, and wotɔ Ayigbeni jollof a. Ah, never. Yeah. Which side of the Volta Region na wofi? Leklebi Agbesia. Ɛno nso wɔ he? Oti Region anaasɛ? Dabi. Wonka ne region o. Yɛmfa nka ne region. Dabi, dabi. Thankfully, we are still part of the Volta. Oh, the Volta Region. Mefiri Northern Volta. Okay, okay, okay. Hohoe Road no. Sure. Wobɛhu me, sɛ wokɔ kakra, wobɛhu me hometown. Yɛwɔ very nice waterfall wɔ hɔnom. Okay. Yɛfrɛ no Aflabo Waterfalls. Okay. Very beautiful waterfall. Okay. Na wankasa no, ɛyɛ wo a bɛrima no deɛ ɔde yɛ wo nti na sɛ wadane asom a wɔkɔ training a wohyɛ Makɔyɛ training. Mo gloves a. Sɛ, mo sɛ mayɛ wei, mayɛ strong. Fist yi so, emu nhyɛ da nyɛ du saa. Ah, woyɛ sure? Na wode kɔkɔ. Memfa baako wɔ ha. Dabi, sɛ ɛnyɛ me a, mesrɛ wo, nyɛ abotire. Wobɛhu sɛ very strong. So why Azumah? Ɛyɛ in ode to Azumah Nelson. Okay. Yɛn living boxing legend. Sure. Azumah Nelson. The Hall of Famer. Yes, chale. Yeah. Azumah Nelson, the professor himself. Yeah. And mo, mehu sɛ Africans no, we love to dance. Nti, in trying to honor Azumah no, mede to dance song mu. Okay. Just to chant his name and to just celebrate him. Okay. Aha, nti that's it. Time na yɛwɔ studio, yɛ record the song no. Nti me brother, me road manager, me brother ni. Okay. Nti time na yɛ recording nnwom no, we recorded it in December. All right. And na mepɛ fast song a metumi a dance, like, wohu me stage performance, like, you know how I like to dance and stuff. Yeah. Nti I wanted something to energize the crowd before me started performing my other songs. Ɛna mekɔɔ studio, ɛna mekɔbɔɔ nnwom wei. And time na mekɔ, me, around this time no, I also got an advice from this Nigerian music executive, yɛfrɛ no Olisa Adibua, ɔwɔ Beat FM. Okay. Nti na ɔka kyerɛ me sɛ, as an artist no, most people, even up to now, ɔmo getting my name wrong. People will call me Fela Nuna, Philomena, Philoluna, like all these things. And it's then Ferry Nuna, all that. It's ɔmo advice me sɛ memfa me din nto nnwom. Wo din mpo de yɛmmɔ wɔ Ashanti Region. Adɛn na wokasa advice? Oh, sɛ me experience nti a meka no. Ah, okay. Nti wode kɔ Ashanti Region, woahwɛ bɛfrɛ sɛn? Yɛfrɛ me Feli Nuna. I don't want trouble, no, please. Nti mede me din to nnwom no, like Feli, Feli Nuna, Nuna, so that people will get accustomed to the name. Even that one stuff, still, ɔmo to nnwom no koraa, ɔmo bɛka Luna. Ebi mo koraa mpo nyɛ Luna, ebi mo koraa yɛ ne D. Duna. Ɛno kɔbɔ a, hey. Feli Duna. Dabi o, Dabi o. Dabi o, dabi. Nti mekɔ stage so a, mepɛ sɛ, like, ɔmo frɛ me Davi o, Davi. Because yɛfrɛ me Davi a, m'ani gye so much. Okay. I just like it. That's beautiful. But it's a nice song, honestly. One, Fizzy, right? Yeah, Fizzy. Fizzy, yeah, me producer. Ɔbɛ produce most of my songs. Wow. Ɔnyɛ, like, the biggest of names and the most popular person, but he gets my vibe. Okay. Even before I came onto the music scene professionally, you know, na me ne no record. I met him during the time I decided I wanted to take music professionally. Nti he totally gets my vibe as an artist. Mekɔ studio a, yɛnkyɛ for hours before we come up with the vibe. Sometimes koraa ɔbɔ bibi, ɛna metwerɛ bibi wɔ fie. Na I get to the studio and then it totally gels. Nti that's how come I continue working with him as well. And he's very good. Ɔno na ɔproduce I Like Am, Dream na wopɛ no, ɔno na ɔproduce Dream no, Afro Magic, plenty. Ɔno wabɔ adwuma. Wabɔ adwuma paa. Yɛma eyi Azumah no nkɔ kakra. Yɛnyɛ Azumah no. Hey. Kwɛ, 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 kwɛ. Every other Davi is a what? Hey, it's a beat a lot. Ejo, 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 ejo. Let me. Feli, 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 Feli. Nuna, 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 Nuna. Feli, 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 Feli. Nuna, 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 Nuna. Do the Nuna. Do the Nuna. Shake it, shake it, Nuna. Yokozuna. Do the Nuna. Do the Nuna. Shake it, Nuna. One, two, three, Azumah. Zumah, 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 Azumah, Zumah, Zumah, Zumah. Hey, I'm sorry. Give them. Hey, I be Ghana baby. I be like Joby. Sɛ wompɛ me a, wobɛpɛ me. Natural girl, no perming. Edge of fire burning. Pause, hold up the beat. Make you rewind, then you put on repeat. Hey, Mana Fras, CJ, we the vibe. No hate, mash it up. Kenkey, Accra, TMA. Joveva Sinyonyo. It be me dey go on. This song wey dey reign. I be Ejoleme. Feli, Feli, Feli. Ɛsɛ mo nsa o. Dabi, ɛno yɛwie a, na wabɛyɛ w'adeɛ. Wei yɛ perform ne ate nnwom no ase wie. Meka sɛ atiefoɔ no. Ɔso ka ho. Nea ɔmo wɔ fie no. Your own will come. Oh, the dance. Oh, mɛsa o. Bɛsa paa. Hey. Yɛde bɛyɛ hɔ bi. Hey. Yokozuna Ejoleme. Do it, do it, do it, do it. Shake it, do, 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 do. Yokozuna, Zuzu, Zuma, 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 Azuma, Zuma, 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 Azuma, Zuma, Zuma, Azuma. Fizi, you're killing me. But every other Davi is a bean seller. And how about every Efo? Every Efo is a cat eater. Oh gosh. Every Efo is a cat hunter. It's a cat hunter. Good evening, Archives. Oh no. Good evening to my program manager. He's also from your hometown. He's a Voltarian. So me tag no. Ah, okay. I'm tagging that every Efo is a cat hunter. Is a cat hunter. Oh, and this man too is from the Volta. So George, yeah, tag also. So, yeah, cat hunter. Feli, that energy, seesei ara no, what we, I want you to, but of a headphone to ne. Mo a mohwɛ live on Facebook ne, mo de mo. Ah, mo pɛ. Ah, ɛbɛhwɛ asa no. The energy no. So Feli is going to start it. Hey, it's official. Na de wokɔ gym. Feli, wokɔ gym. Me, dabi o. So you don't train? I dance. So, energy ni. And I do cardio at home. I try. Okay, because energy ni, I've seen you perform this song on stage and Charlie, it's mad. Yeah. Wow, yeah. Congrats. Thank you. I think sɛ you by how many weeks ni? Third week ni. Yeah. After then. It's doing well. Are you happy? Are you excited the way ɛkɔ no? Yeah, bo. Yeah, bo. Ɔmo bɔ, and I love it. Yeah. And mehu sɛ, like, Ghanaians just love dance. Yeah. 98.9 FM, and I was going to say, you know. And we'll be wrapping up with Feli. Feli, yɛasan so aba biom. Yeah. But wo hairstyle yi, sɛ color, sɛ color bɛn ni? Nti wei yɛ darker pink, ɛna ɛ blending into a lighter pink, and then blonde. Okay. Wɔ anim. Nti ɛyɛ three colors. Wei na ɛma Ghanafoɔ pɛ sɛ ɔmo identify wɔn. Mepɛ colorful hair, nti they should identify me by, 'cause I've never had black hair ever since I've been on the scene. I started from white. Sure. No, gold, gold, in fact. First time na me release I Like Am no, dabi, sɛ. Time na me release I Like Am no, na it was gold. Okay. And then me release the video no, we changed it to white. And then it became silver. Yeah. And then purple. Okay. And then wine, and then purple and pink. Okay. And afei this color. Sure. Ghanafoɔ ate wo din, ate wo nka, but and that's a wopɛ first three, four, five ladies to headline a show a. Asɛ ɛbɛyɛ den kakra sɛ yɛde Feli koraa bɛyɛ den ɛbɔ ni. What do you need? What do you think sɛ you need to really get you out there? I think it's the promotion. Okay. And because my songs are impeccable, sure, very amazing songs. Yeah. Nti, the promotion, no. Okay. Nti na, truthfully, no, I left my former label because I didn't renew my contract. Not that I left, I didn't renew my contract. 'Cause, and thankfully, no, the team that I've been able to build now with the little that we've been able to do, no, mehu a lot of progress. Yeah. And yeah. Nti that's just it. But that will also cost you money. Oh yes, it costs a lot of money. Oh. Yeah. Costs a lot of money, and now that I'm paying for everything with my pockets, no, I'm really feeling it. Wotɔn beans bi de asupport anaasɛ dɛn? Oh, dabi, nti beans no, I leave it to the other Davies. The Davies who are not Felinuna. They should sell the beans. Yeah, they should sell them. Some person ma me cut because I'm promoting bean sellers a lot. Nti, okay, some person ma me like 10% cut a, meba bɛgye. Na wo wonim aduane noa deɛ? Oh, ah. Feli. Dude, like, why are you saying? Feli, yɛkɔ yi, deɛn na wobɛka akyerɛ fans, because I think sɛ you're doing good. Ghanaians have really liked your songs. Yeah, but so far I've seen you on some shows. We are the Area Code, yes, the Western Mall, Obaatan Eyi concert, and a whole lot more. And I'm such an amazing performer. Yeah, that one, yeah. Menim sɛ I'm a very great performer. But so far, me menhuu live performance da. Oh, ma perform live a lot of times. Oh, really? Like, I love to perform live as well. Okay, okay. Yeah, so you can actually check my Instagram. Okay. Wobɛhu my performances. I performed at Rockstones a couple of weeks ago. Nti video no koraa wɔ me Instagram. So the next Fɔkɔ party no, ɛbɛyɛ hu. Ɛbɛyɛ hu. Ɛbɛyɛ butu. Against Foster Romanus. You have to learn how to pronounce my name before you can come. Foster. See, Feli, see, yɛma no asɛm akɔ. Feli Nuna. Fede. Fetri Dechi. But wait, Azumba Dance Challenge no ɛrekɔ so. Okay. Nti mede 1,000 Ghana ato so. Nti, yes, so nti what you need to do is you dance to the song and post the video on your social media handles. Na woatag me, Feli Nuna. And the handle no, yɛbɛtag 1,000 deɛ. Feli Nuna. Yɛbɛtag seesei a. Wobɛtag Feli Nuna. Na woatag Wire Money. Okay. Na woatag Azumba, na woahashtag Azumba Dance Challenge, okay, and then the Wire Way. Expect our dance and our tags too. Ɛsɛ sɛ mo send it, and then the tags. Four tags o. Okay. Feli Nuna, Wire Money, okay, hashtag Azumba Dance Challenge. Four tags, ɛnyɛ problem. No, I thought you said four videos. Nka 1,000 cedis. Yɛnku yɛn ho. Dabi, dabi. Just, nanso pacho, nkurɔfoɔ ayɛ more than one video. People keep sending, obi baako bɛtumi asend like. Oh, so one person can send many videos. Oh, you can send many videos. And the videos are so creative and, like, inspire me koraa. And I'm so happy sɛ, I'm so happy that I put out this challenge, nti. And yeah, Feli Foster. Oh, you did this. Foster. Let me tell something. Foster. Stop it. Don't let people be getting my name wrong. I doesn't know I'm doing that. Yeah, don't be doing that. It's not cool. It's not cool. So the name is Feli Nuna. So we call you Nuna. But Feli Nuna. Feli, yɛbɛda wo ase. Feli Nuna, yeah.